Kawijakan Provinsi Bali mapaiketan sareng pamutihan pajak sampun kakawitin saking tanggal 9 Oktober warsa 2017. Kepala Dinas Pendapatan Provinsi Bali, I Made Santa maosang, tetujonipun wantah nglaksanayang pendataan kendaraan sane wenten. Waduh, saya mau liburan 1 minggu. Kepala Dinas Pendapatan Provinsi Bali, I Made Santa maosang, pikedeh krama kajantenang dahat ageng ngawigunayang kawijakan pamutihan pajak kendaraan. Ngranjing ring rahina kaping tiga puniki, sawatara wenten 500 kantos 300 krama sane ngawigunayang selah becik puniki. I Made Santa nuekang kawijakan puniki kaaptiang mangda kawigunayang becik olih krama, santukan nenten kakeniang pamidanda yening kasepan naur pajak. Kawijakan puniki taler sapisanan mecikang data kendaraan saha sane nuenang kendaraan taler pastika kawentenanipun. Pamutihan pajak puniki kamargiang kantos tanggal 16 Desember sane jagi rauh. Pemutihan ini kita laksanakan berdasarkan Pergub nomor 54 tahun 2017 tertanggal 18 September kemarin. Tentu Bapak Gubernur memberikan kemudahan kepada seluruh wajib pajak kita untuk menyelesaikan urusannya di bidang perpajakan kendaraan bermotor. Karena kondisi saat ini, atas piutang pajak yang dimiliki oleh wajib pajak sekitar 290.000 unit kendaraan yang belum menyelesaikan kewajibannya selama 5 tahun periode terakhir ini. Nah, karena kita di Pemprov Bali melalui Bapenda, Badan Pendapatan Daerah yang dulu namanya Dispenda, ingin memperbaiki database, ingin memperbaiki kepemilikan atas kendaraan, termasuk juga asas domisili atas kendaraan itu, maka sekarang Pak Gubernur melalui Pergub 54 kembali memberikan ruang kepada masyarakat wajib pajak untuk memanfaatkan kemudahan-kemudahan pemutihan ini atas denda pajak dan bunga pajak. Pangupaya puniki jagi mawasana majeng widang tiosan ring Bali. Parindikan puniki taler sampun kasobiahang majeng krama saha sane sampun uning mangda nglanturang orti puniki majeng sane tiosan. Indrawan.